Вот действительно создает впечатление, что все их действия, их слова, их вот эти попытки дешевого шантажа и всего такого прочего, но мое личное оценочное суждение, что они конструктива в себе не содержат. И что они будут, с одной стороны, дальше этот процесс саботировать все время, обвиняя Украину, что она что-то там не так делает. И в этом плане ваша позиция, что мы открыты, смотрите, партнеры, что мы готовы, да, вот, ну, а чуваки, в общем, смотрите сами, как они себя ведут, да. А с другой стороны, у меня опять личное ощущение, хочу спросить твое, что вообще Путин и Кремль, они как-то стали ускоряться, они как-то немножко прессуют ситуацию, пытаются что-то добиться в сжатые сроки. Вот вы чувствуете какой-то прессинг российский на партнеров, на нас, и как мы будем реагировать на эти потуги? Ну, якщо чесно, то темп скоріше зараз задаємо ми. Але я завжди закликаю дуже серйозно ставитися до Росії. Тобто чітко розуміти її сильні сторони і її слабкі сторони, тому що перетворювати там те, що там це все на буфанаду, сенсу немає. Росія – це дуже серйозний гравець, і з ним дуже важко мати справу. Але потрібно мати достатню кількість сил і терпіння, щоб грати вдовго. Тобто, щоб ми не знаємо, скільки часу потрібно, щоб досягнути наших цілей. Але ми маємо бути готові витратити стільки часу, скільки на це буде потрібно, щоб їх досягнути. Це фундаментально. Інакше вони просто можуть, от, що називається, нас пересидіти.